cuang ding. A khai mi aa pa pasal duh cun amah kha fim lo tinak. Mi aa nu a neih duh cun amah kha fim lo tinak. Ka nupa ta mi aa pa mi aa nu ti awk rero ding i si lo. A kha cun mi a sung kan si ti mah te report kan pe aw tinak. Khuakhan kan thiam maw kawhhran sung khalah? Tu thuṭhimnak ah hi kan kawhhran sungah, khuakhan thiam zet le remruat thiam zet fimnak Pathian i talent a pekmi le thluasuah a pek hleice mi in tokheng vun ret dan khalah hiti te in a rem deuh, hi vek vun ret khalah hiti te in a rem deuh, hiti kan ti le, hiti kan ti le, khuakhan thiamtu hleice in um ding. Nan um khal a si le puarthau in hngal rengreng hlah. Ka zoh men ke, keimah lawnglawng in ding an ti tin ti hai seh, rak zoh men keng ti aw hlah. Na khuakhan thiam, ka khuakhan thiam fimnak hi a ngaingai tein Pathian hrangah si kan hman ṭangkai ding. Mifim pawl le an fimnak hi Pathian sunlawinak hi an hmang a si ahcun maw, mi aa hnak cun a ṭha cingcing kei cu. He, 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 ti rero cawk hnak cu. Milian pa le milian nu an lennak cu Bawipa sunlawinak an hman ahcun farah pawl hnak tla cun an ṭangkai kei cu. Curuangah thusimtu hrekkhat cun kaih ciocio ah milian kaih hi a man hla deuh an ti. A behbawm um thei deuh an ti. Si ve mah na maw? Kaih nga nga ciocio nga fate kaih hna nga tumpi kaih a ṭha tla an ti. A vun rel cun mawi ve tak a si. Si kei cu kawhhran sung khalah a farah rual um khawm hnakin a lian um tla cu malte Pathian an ṭihzah cun kan sor cingcing hau ko. Kanmah in kan rak ti mai ke, kan rak ti ke, kan remcaan te an ti le ke ti an rak ti zuat zo thei si. A farah pawl cun duh ṭeuh kha nun a khui ta cu kan ti cu. Yang man ti na. Ruangah milian pawl cu Pathian ṭihzahnak thawi an nung a si ahcun kawhhran sung khalah a ṭha lawlaw, a fel lawlaw. Nain kan fimnak hi Pathian ṭihzah le Bawipa sunlawinak ah hmang lo i puarthaunak le hngalhnak kan hman a si ahcun cumi cu kan Pathian in zoh men a tum lo. Pathian in rem a ti lo. Zoh ni khen uh. Thuanthu nan theih kan theih thluh si. Russia le tu nan ni ram tla hi cun nang maw kei ti ṭe ṭe ringring hin si si ko tu bang khalah. Ngam aw em em, ṭih aw em em. Cu vek ram an si ci. Ngam le ngam aw, ṭih le ṭih aw. American pawl hnak man in Russia pawl cun thlapi sungah rocket man an kap lut hmaisa sawn sisi. Asinain annih cun Khristian pawl Pathian khui a um ti kha kan thei lo an ti men. Puarthau an fimnak kha an hngal. Annih hi tawk cun ziang so, thlapi sungah rocket lawng men hman si lo, minung tiang in vung lut thai ko, annih cu ziangkim sersiamtu Pathian ti sunlawinak an pe. Pathian thluasuah hi a rak pe hi, nannih ram tla cu leilung tlun pumpi pa ah an cang ringring ti ngaihnak a um. An innsak rengreng hin a fuh. A ziang khal le a ṭha a si mai. Mah lawngte a ṭha lo cu thingkung an duh tuk cu a ṭha thin a ṭha. Hi thang hau kan lo kam. A rung tluk rero cun lo nen bek. An hau len lo cawh tum sak mai. Hi cun ti fuh lo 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 si thingkung ti. Ramlak hi um ding in i umter ciam si. Anmah cu Laimi pawl ziangah so ar tete kulh ding si nai a vak thei lo an ṭam nan kulh in ra ti sap bal. Ar le nan thlah ciam cu a vak thei lo an ṭam ni nan kulh ciam. Anmah tla hi khuahram lak um ding si khualak nan cin ciam to ti hi cak um tak a si. Ei ṭha le si lo himi kung tum ti thang an lo kam ho. Kha an fim Pathian ṭihzahnak an hman tikah thluasuah a pe si mai Pathian in. A ti ngaihnak um lo thluasuah hi an co a si. Ruangah fimnak kan neihmi hi Bawipa Pathian sunlawinak ah tu ca nan thiam, nan thluak a ṭha, computer tham kha nan thiam, thutin tian hawl, thuthar hawl kha nan thiam, cu khal cu Bawipa hrangah nan hmang ṭangkai a si ahcun nan thluasuah donmi kha kar deuhdeuh ding. Sinain Pathian dodalnak zongah, Pathian duh lo zong i hmannak ah nan hmang a si ahcun a siatsuah theitu khal Pathian thotho si. Sung le nu curuangah Edom miphun pawl an siatnak ding i Pathian in a rem lonak cu Hi fimnak maktarai an neihmi hi Pathian ṭihzah lam, upat lam si loin Pathian dodalnak lamah an hman le hngalnak an hman ruangah Pathian in cucu rem a ti lo. Hihi na zohṭhim dingmi le na ralrin, ka ralrinnak, ai ralrinnak in petu ah thil thupi tuk si. Kha cu lawng a si lo, kan vun bet hrih ding i, cang 10nak ah, na unau Jakob tesinfa hnenih thil sual na tuah ruangah ningzak in na um ringring ding i kumkhua in na hloral ta ding. Cang 10nak ah cun, ziangah so Pathian in Edom miphun cu siatsuah a tum ti len, a unau Jakob, Israel pawl ziangtik lai khalah a rem lo, a hua. Mai unau tete, mai pianpi tete, a rem lo, a huat ruangah Pathian in cumi cu ṭha a ti lo ruangah siatsuah kumkhua in ka lo do i ka lo siatsuah ding a si ti Pathian ih a ṭongnak a si. Baibal sungah khin Thessalonika kuat khat bung 4 cang 6nak ah unau parah thil sual tuah hlah law, na unau parah khan thil ṭha lo le sual cu tuah hlah law, tiin Thessalonika kuat khat bung 4 cang 6nak ah khin a um. Cumi cu Pathian duhzawng si. Na unau, ka unau parah siatnak na tuah ding le thil ṭha lo na tuah ding kha a rem lo. Pathian in cumi cu ṭha a ti lo ruangah cucu Edom in a unau Israel pawl parah siatnak, ṭhat lonak a tuah lawng si loin a rem hin a rem thei lo. Cucu Pathian in a duh lo. Cu lawng a si lo. John cakuat pakhatnak bung 2 cang 9nak ah unau huatu cu thim lakah a um a si. A unaupa, a unaunu a huatu cu thim lakah a ceng a si. Mit ih a hmuhmi a unau hman a duhdawt thei lo a si ahcun, mit ih a hmuh lomi Pathian cu ziangtin so a duhdawt thei ding? Kan u le kan nau parih huatnak, remlonak neih hi thil olte a si. Olte a si. Unau rori kha bia aw thei lo. Sung le khat rori khal hmuh aw kha le hmuh lo vek i um. Thei aw nan thei aw lo vek i um. Pathian in a duh lo. Ruangah Edom miphun cun an unau Jakob cu ziang a ti, Izipt ram ihsin an ra suak i a unaupa Israel cun, "Na ram kha maw ka cawl ding a si lo, nan khua khalah kan riak lo ding. An lamzin kha thuṭhimnak ah hi ti hel ṭul kha hi si in shortcut i fehnak ding si bang sehla, hitawk hi Edom miphun Esau pawl umnak Israel pawl cu an ra i ti, feh mai ding kha nan ram kan pal ke, a zin vial kan zawh ke," tiah Israel pawl in an dil. Edom miphun in kha an cohlang. Hitawk hi an ram zin zawhtir men duh loin khei tiin an helter. Unau parih remnak a nei lotu Edom miphun cuvek cu Pathian in a rem lo. Pathian in ṭha a ti lo. Cuvek mi cu ka siatsuah ding a si. Ziangahtile kan Pathian cu remnak Pathian khal a si. Tuihsun ni ah cuti kan ti tikah mi hmuahhmuah hi kan rem ding an si nain mi hmuahhmuah hi kan hnaṭuanpi ding cu an si lo. Cumi lawngte cu kan thleidan thiam a ṭul. Mi hmuahhmuah hi kan hua lo ding nain mi hmuahhmuah hi rualpi ṭha hi kan tuah dingmi an si lo. A san cu rualpi ṭha lo in ziaza nungcang ṭha hi a siatsuah duh. A cang thei si le mino pawl tla cu nan tlawngkai nan rualpi pawl hman kha zumtu rori rualpi a nei awla cucu a ṭha bik. Tamu ah khan Crusade Christmas kum thar lakah khan ka nei. Cunah cun fala pakhat Mandalay College tlawngkai rero laitu kha a hung tlung ve i nitin Pathian thu a ngai. Cucu an tlawngkainak thu kha a rel i, tlawngkai ah cun cutin cutin ti ve kha rel i, na tlawngkaipi pawl te rualpi zo vek so na nei ka ti. Ke zum lotu veve rualpi ka nei a ti. Cucu Ziang biaknak khan ti pakhat cu Buddhist a si, pakhat cu Muslim a si a ti. Si le Pathian thu voikhat te tal na sim dah maw ka ti, sim dah lo a ti. Anmah te an biaknak thu an lo sim maw a ti. Kawl nu cun in sim lo nain Muslim nu cun nitin in sim tu hi ka zum zik zuak zo thlang a ti. Pawl nawn aw hlah. Hua aw hlah la pawl nawn aw hlah. Na hrangah a ṭha lo. Mi hmuahhmuah cu kan rualpi ah cang aw hai sehla, rualpi ṭha ih tuah ding cun si lo. In siatsuahtu an cang thei. Ralrin ngaingai a ṭul. Kau a tir em em i a ziang maw ti mi hmuahhmuah hi ka rualpi ṭha thluh ti kha maw hlau thlau thu. Mu man lo thu si. Hap bawl deuh hna. Mi hmuahhmuah cu huat cu ṭul lo ve, huat a ṭul lo. Rualpi ṭha a tuah hlah. Baibal in mi hmuahhmuah nih thil ṭha tuah awla zumnak nan sungte nih a hleice in tuah aw a ti khi. Thil ṭha tuahnak hmanah ramri hman Pathian cun in tuahsak lai aw. Kan u le kan nau tla cu na pianpi ka pianpi, na unau ka unau duhdawt ding a si. Minung in duhdawtnak kan nei lo, kan duhdawtnak hi a mak lo tuk ti kha maw? Phur vivo hlah. Hnuk luih lo hlah. Duhdawtnak minung in kan nei, cumi cu cawm thau i cawk tho ringring ding hi Pathian fale pawl kan hna a si. Paul cun i ticaktu ahcun ziangkim hi ka ti thei a ti. Mi ropi pawl nungcang le umdan zoh uh, an unau an pianpi sim lo. An ral tiang par hman i duhdawtnak an rak neih zia le phuba an lak lo zia hi a mak tuk zumtu hmaisa pawl. Atu lai dah dih in ziangah so cu kan ti thei lo ke. A khalai Pathian le tulai Pathian te a danglam deuh si kei maw ti pangnak si. Danglam lo ve. Kha cu ruangah kan unau parah rualremnak, awka na thiam le thiam lo, na bawm thei le bawm thei lo cu ret hi aw. Unau parah duhdawtnak nei i kan u le kan nau, kan cipi, kan hnampi pawl hi lainat duhdawt ding si. Huat rero a ngah lo. Curuangah nangmah le na innsungsang hman na rem lo i ka rem lo i thlarau lo ka vei rong ka bawl timi tal thil cang thei lo lo. A lamzin hi si lo. Edom miphun pawl hi unau rem lo tu an si ruangah Pathian in cu vek kha duh lo. Kha a netabik ah cang 12nak ah na unau i vanduai ni ah porh rero hlah, Judah siatsuahnak a ton ni ah na lungawi hlah, awloksong i a um ni ah hnisuam so hlah. Edom miphun pawl hi an unau Israel pawl in siatnak maw, zatlaknak maw, sunnak maw an ton tikih tuarpi lamlam sim hlah, lungawi riangrian si. Cucu Pathian in rem hi a ti lo. Ṭha ti lo. Curuangah kan unau maw, asilole kan rualpi ṭha in maw, siatnak an ton tikih kan va hnem i kan va bawm le kan va tuarpi ciamco thei lo hmanah lungawi ding cu a ngah lo, Baibal hin a duh lo. Cu lawng a si lo, Salm sungah a tla cun mi ṭha lo pawl an khuakhannak an hlawhtlin ruangah hngirṭek in um a hlah. Misual pa le misual nu in khuakhannak an hlawhtlin khalah Pathian fale pawl cu iksik i hngirṭek i kan um ding tla hi Pathian in in siang cuang lo. Hlawhtling an rak hlawhtling si ve mai seh. Si ruangah unau in vanduainak siatnak an ton an tuar caan ah nang nu, kei nu, nang pa, kei pa na lung a awi thei a si ahcun ruat aw, cumi cu siatnak hin a lo tlun nai tinak si. Siatnak in in hmuak i in pan a nai tinak si. Ṭihnungza si. Rom bung 12 cang 15nak ahcun ṭap pawl kha va ṭahpi uh law, lungawi pawl tla kha va lungawipi uh. Mi in lungawinak an ton le va lungawipi uh la, ṭahnak an ton a si le va ṭahpi uh law. Cucu umzia cu va tuarpi uh tinak. Kan unaupa, kan unaunu in siatnak a ton tikah lungawi riangri pang hi cun siatnak ka ton a nai a si ti hi sung len uh, kan zate kan ruah thiam a ṭul. Curuangah Edom miphun pawl in siatnak an tong ding tiah Pathian rori a ṭongmi si. Hinah Obadiah sung ih kan hmuh vek khan, cuvekin nang khal kei khal na hmaika ah maw cuvek thil a ra um, a ra thleng ding pang a si khal len, na ralrin thiam ih ka ralrin thiam ih Pathian ih duhnak le Bawipa ih ṭha tinak zawn ih na nun ka nun ih na hman awk ka hman awk ding kha hihi kan zohṭhim dingmi thlalang pakhat vek ah cang hram seh. Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Mawi.